Jotono no khulumka ni channel o hingkai tamungno noro ani channel no subscribe khlaiya ko hingkai subscribe khlai ready ang katal job advertisement tei online information related videos sanamo hingkai phaidi tini kaisa katal notification ailainai omo rijak Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Office of the Chief Executive Officer Khumulung West Tripura ni bwkhakti kaisa notification rijak o notification hingka hingkai je 17 तारिख February 2022 je contractual data entry kam LDC ni bagui je apply khlai jak rok omo 11 months ni bagui contractual ngnai TTAADC o oboni bagui je apply khlai jak tongnai rok ni bagui oro interview ni bagui date tai time rijak tei venue jaga bo rijak hingka hingkai norok omo naidi interview hingka hingkai narwai tongthai guest house khumulung TTAADC o ngnai tei oro sanjak naidi oro ngnai interview tei oral test ngnai along with the personal original documents matlangnai jotono tei academic education qualification hingka tai age proof certificate tongna nangnai tei valid employment card tongna nangnai employment card tongna nangnai tei medical fitness certificate bo tongna nangnai sajaka hingke oro 5ta group khlai rijak A B C D E amo token number wise rijak tei date rijak tongo tei jaga bo rijak tongo bo jaga angani description o PDF no ri ruano tomungno norok data entry kam LDC o apply khlaijak tongkha hingkai norok download khlai naidi hingka hingkai oro naidi sajaka token number rijak tongo norok naidi norok ni token number tei oro date of interview bufrung nai tei time bo tongo norok naidi hingke tei jaga bo rijak tongo naidi group A room narwai tongthai guest house to nongnai poni bagui group A oro rijakha group B rok ni bagui bo group B o nongnai room amo jotono narwai tongthai guest house to hingke norok to bo norok ni token number naidi tei date of interview naidi bufru klai hingka hingkai norok tomungno omo data entry kam LDC ni omo apply khlaijak tongkha hingkai norok ni token number tei date of interview bufru klai angani description o PDF no ri ruano norok naidi norok ni token number bai date of interview bufru klai tei time bufru tei jaga hingkai to narwai tongthai guest house to nongnai oro group A group B group C group D group E jora tei tongo hingke norok naidi tomungno apply khlai tongnai rok angani description o ri rwnai download khlai naidi hingka hingkai omo oro to sajak 11 months ni bagui swngnai TTAADC omo hingka hingkai data entry kam LDC contractual swngnai obo khumulung TTAADC narwai tongthai guest house tongnai group rijak tongo naidi group A ni bagui room group A room narwai tongthai guest house khumulung TTAADC hingka hingkai norok tabuk phanani channel no subscribe khlaiya ko hingka hingkai subscribe khlai ready ang o mahaino katal job advertisement tei online information related videos sanamo hingka hingkai norok je apply khlainai rok naidi description o tongnai PDF hingkai tini bagui amsuk nong sitong jotono no hambai।